Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa. Aallakaatitassap tullianut tikilluaritsi TV-kkut isiginnaartut. Massakkut tullinnguullutik unammisussaavoq, qallunaat unammissallugit Norgeminngaanneersut, aajuku assimi takusinnaavagut. Qallunaat aappaluttunik kiatillit, norskillu qaqortunik kiatillit. Unammineq aamma una soorunami una pissanganarsereernaavoq. Uku soorunami siuttunngorniunnissamut inissinninnerit aamma imannak allannguuteqariinnagamik. Suli pointitigut tamarmik angummassinnaagamik. Arsaaffimmut isaapput, arsaattussat tassa Katornaannguaq aallartittussaapput. Tassa massakkut national-sangit, inuiattut erinarsuutit. Massakkut norskit. Qallunaat imaattoq erinarsuutaat. Yes, massakkut Nordic Cup Futsal 2018 ingerlanneqarnerani, sisamanngornermi kampi kingulleq tassa Danmark aamma Norge imminnut naapinnissaannut piareersarpugut. Tassa qallunaat aqagu kalaallit unammisussaavaat, tassani massakkut kalaallit malinnaalluarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu qanoq arsartariaasaa malinnaaviginissaa pingaaruteqartorujussuulluni. Qallunaat svenskinut ajorsarnikuupput. Ullumikkut aamma kalaallit svenskinut ajorsarlutik målimik ataasiinnarmik. Norskillu kalaallinut ajugaangaatsialaarnikuullutik 2-5-imik. Tassa nalunartoqartuaannarami timersorneq tassa taamatut inissisimasoqarpoq. Massakkut pissanganarpoq Danmarki Norgellu imminnut unamminissaminni qanoq arsarumaarnissaat. Tassa aajuku isersimasussat arsartussat allattorsimapput. Qallunaani immikkut ilisimalluagara immikkut taasarialik nummer 10, Kevin Jørgensen, tassa taanna qallunaani qanormaa, qanoq oqartarpa. Qallunaani isersimangaatsiarneq ajoraluarluni kisianni iseraangami ulorianarluinnartumik allannguisinnaassuseqarluni isertarpoq. Tassa taanna immikkut maluginiagassaavoq. Norskini imatut ilisarisimasaqanngilanga kisianni tassa taakkua kalaallit ajorsarfigivaat 5-2-mik. Inernissaanut aamma pissanganarsaannaavoq tassa ila una siuttunut ilanngunniarunik, Norge soorlu aamma periarfissingajattariippassaq Kalaallit Nunaat ajugaarnermut kingorna. Ja. Ullumikkut ajugaassaguni siuttunut aamma ilaasinnaapput soorunami. Ja. Finlandi ullumikkut arsanngitsut. Pointinik pissarsiornikuupput tamarmik. Aamma tassa maluginiartakkami ilaat una qallunaat målmandiat. Ja. Siuartarpoq. Ja. Qanoq. Tassa. Målini chancenik pissarsiniarlutik måli akeqqami unammisami måliata saannguanut. Suu, pilluni. Ja. Tassa taanna pikkoriffigisorujussuuaa. Kisianni ippassaq unamminerit siulliit ingerlanneqarneranni målmandi alla isersimatinneqartarpoq. Qallunaat aallartinnertik periarfissangaatsiarsuarmik pissarsagaluarput. Norskilli assersuinerit iluatsillugu arsaq tusortornaartoq. Tassa una massakkut målmandi isersimasoq nummer 1, Christoffer Peter Haag, massakkut isersimatinneqarpoq. Taanna målmandi eqqaasat nummer 16 siuartartoq Nis Andersenimik ateqarluni. Tassa ulluni siuliini ukua målmandi sulisarnerat imatut inissisimaqqisippoq una massakkut isersimasoq arsarnermik tigusiniarnermi isersimatinneqaqqaartarluni. Taava immaqa qallunaat paarinerulerunikku immaqaluunniit presserisussanngorsima-gunik Nis Andersen isertinneqarluni tassa siumut saassussiniarnermi atorneqartarluni. Tassa qallunaanut indspark. Tassa malunnarpoq uani sekundit siulliit qallunaat arsamik paarsineruniarpasittut. Aamma pappilissatigut qallunaat Norgeminngaanniit qaffasinnerupput. Kisianni aamma tassa qanorluunniit arsarneq inerneqarsinnaasarami. Soorlu aamma svenskit qallunaanut ajugaareernikuusut. Tassa malunnarpoq uani qallunaat tassa presserinerusut. Aammalu taamaalillutik ukua unammisatik periarfissippassaarnagit, periarfissaqartippassaarnagit arsarput. Norskit pissanganarpoq qanoq taamatuinnaq arsarusaassanersoq immaqaluunniit allannguillutik arsaq paarinerulerumaarneraat. Aamma qallunaani nummer 7, Mads Falk Larsen, takullattaarnikuuarput arsalerillaqqittoq, aammalu taamatut måleriallaqqittoq. Qallunaat iluminni assut annertuumik qaffasilaartumik inissisimasut malunnarpoq. Taamatuttaarlu nummer 9, Louis Weiss, aamma taanna isersimartinneqangaatsiartartoq malunnarpoq. Angivallaanngikkaluarluni, soorlu misilittagartuutut isersimatinneqartartut malunnarluni. Lars Kitt, talersorpallartik, frisparkilertik. Ja. Norskit sassammasittorujuupput. Ja. Una presserinersarisorujuupput, arsarneq immaqa tiguniarsaralugu. Qallunaat aallaqataaninngaanniit ingerlatsinnginnissaat immaqa piniarlugu tamanna inisseqqapput. Frispark. Nummer 4, Rasmus Lund, Danmarkiminngaanneersoq. Kingusinaalaarluni frisparkiliormat. Tassuuna ilisarisimaneqarluartoq nummer 11, qallunaaq Brian Mengel Thomsen, tassa taanna arsalerillaqqilluinnartutut ilisarisimaneqarluarpoq. Aammalu kampini siuliini takutereerpaa qaangeeriarluni. Ilaminik qanoq tuniseriallaqqissinnaassusaa. Tassa taanna Brian Mengel Thomsen YouTube-ikkunni ikkussuilluni taamatut ilisarisimaneqarluartuuvoq. Taavalu una futsali ineriartorpallaanngikkallarmat, silami aqqusinermi arsalerisartuunikuulluni. Norskit periarfissarsiorput. Ineerannguaq taamannak tuneraannissaq tassa sukkasuumik pisariaqarpoq. Uku arsarneq sukkasuumik ingerlatillugu. Soorunami pressertilluni arsartut tamarmik ingerlaannaavipput takusinnaavugut. Sukkaqaat, pikkoreqaat. Suu, assut aamma teknikkereerrattut malunnarpoq ukua Nordic Cup-ertoqarnerani arsaattut. Indspark Norgemut. Norskit isertitsigaluarput måliliorluni ilaannarlugit. Tassa ilisimatitsissutigilaassavarput uagut oqaluttuusugut. Kalaallit Nunaanni KNR-ip illorsuani aallakaatitsiviani issiagatta. Tassa fjernsynikkut malinnaalluta oqaluttuuvugut Danmarkimi najuunnata. Norskit periarfissaqarnermut tunineqaraluarput, målmandip asserlualaarpaa. Arsaq imaaliallaannaq tassa ingerlasiaannguatsiarlugu aqittarpaat. Ja. Aamma taanna eqqartorneqartartutut ila arsaq normillugu aamma. Suu. Arsaq sukkasuumik ingerlattarnera iluaqutaasorujussuuvoq. Ukua Finlandermiut ullumikkut arsartussaanngillat tassa Frederikput. Assorujuk arsallaqqittut taavalu niveaumikkut qaffasinnerusut malunnarpoq. Tassa ullormi siullermi uani Nordic Cup 2018 ingerlanneqarnerani Finland kalaallinut ajugaapput 6-1. Tassa una Nordic Cupi futsal 2018 ingerlanneqarpoq Danmarkimi. Tassa Skjern Bank Arena, Danmark. Una håndboldertartut hjemmebaneit atorneqarluni. Tassa timersortarfingaatsiarsuuvoq. Malunnarpoq isiginnaariat kalaallit arsaraangata akuttulaariarlutik, qallunaat arsaleraangata isiginnaariartoqarluartartoq. Aamma qallunaat sakkortusaarfigineqarmata frispark. Takusinnaasara malillugu norskit marloriarlutik frisparkiliornikuusimapput. Taanna qallunaallu ataasiaannarlutik frisparkiliorsimallutik. Tassa ukua frisparkit kisinneqartarput, altså, arfinilissaanni frisparkiliorsimagaanni tassanngaanniit straffertoqartarpoq frisparkilioraanni. Halvlegimilu tassa nulstillertarput. Første halvlegimi, anden halvlegimilu frisparkiliat kisinneqartarlutik. Taakku siunnersuisartut iligisarpaat uani futsalimi. Ja. Arsaannermi frisparkiliornersaarnissaq. Ja. Tassa målinik amerlasuunik chancenik tunisisuusinnaasarami straffeqartarluni frisparkerluni. Suu. Taakku. Qallunaat sukkanerumaarlutik massakkut arsamik ingerlatsipput. Ja. Siumukanneq aatsaannguartut baneminni tunuatungaani arsarnerugamik pressertillutik massakkut norskit presserivallaannginnerput. Ja. Tassa massakkut 5 minutsit ingerlareerneranni, 5-6 minutsit ingerlareerneranni suli 0-0-eqqapput. Tassa imatut isikkoqarneruvoq, ukua unammisut iluminni aqutsisussanik ujaaserujoornerugallartut imatut aalajangersimasumik aqutsisussanik inissisimasoqareernatik. Kisianni malunnartumik qallunaat arsaq paarinerullugulu, chanceni annertunerusunik sanasaqattaartut. Aatsaannguaq chancegaatsiaq qallunaat isertigaappaat. Ja. Assersuisoq kisinngorutigalugu. Immaqa ingerlateqqiinnarsimasuuniuk sinaatungaanut ingerlaqqilluni mål chance aamma. Suu. Annerusinnaagaluarpoq. Annerusimasinnaagaluarpoq. Qallunaat chance isertitsiarput. Tassa taanna nummer 7, Mads Falk Larsen. Ulorianaq ima tassa qanoq taasarpaat pikkorissorujussuuvoq. Målmand tiguamikku norskit qaffasittorujussuarmik inissisimasarput. Soorlu aatsaannguaq takuvugut arsartuilunnut ersinngillat. Suu. Taamaalilluni marluk uterlutik sinaaniit. Suu. Periarfissaq målmandi tunisissaani. Taamaalilluni arsartut marluk sinaaniittut nassarsinnaamikkit. Chancenik ammaasinnaallutik. Tassa qallunaat hjemmebaneraluarlutik svenskinut ajorsarnikuupput målimik ataatsimik. Tassa malunnarpoq aamma arlaatigut amigaateqartoqalaarnera qallunaaninngaanniit. Nummer 8, Morten Borum Larsen. Arsaqqannaanerminik frisparkiliorami. Norskit. Uku assersuisut aamma uniulaanngualaarlugit isummitsilluni. Ulorianarsinnaasarpoq målmandimut. Suu. Aatsaannguaq siuliani takuarput målmand toqqaannarlugu isertitseramik iluatsinngilluinnarit. Qallunaat boldkast. Soorluuna målmandip anillariarluni attorunaraluaraa. Kisianni dommeri taama isumaqarsimannginnami taama aalajangiinngillat. Kalaallit qallunaallu tamaani unamminikuuneranni peqataanikut ilisarisinnaasakka tassaapput nummer 10 Kevin Jørgensen, aamma nummer 3 Zakaria El Ouas, allanik peqarsimassagaluarput kisianni taakkua ilisarnarnerusutut maluginiarpakka. Tassa taamani kalaallit qallunaallu træningskamperlutik unammillattaaneranni kalaallit ajugaanikuupput. Paatsooqatigiillutik qallunaat anisippaat. Tassa aqagu kalaallit qallunaanut unammisussaapput, tassa taanna immikkut, qanoq oqarta, immikkut ittumik kalaallinut unamminerussaaq, tassa imatut immaqa oqarunni Danmarki angajuusutut imminnut inissinniarlutik arsartussaassammata, taava kalaallit aamma akiuulluarnissaat pisariaqarpoq. Aammalu qularutiginngilara massakkut landstræneriusut aammalu immaqa arsaattut ilai isiginnaaqatigiissimassasut uani kampimi. Soorunami pisariaqartarami ila unammisassat ilikkarnissaat qanorlu arsaariaaseqarnersut isiginnaalaarlugit. Ja, aamma nalunngilara una René Olsen landstræneriusoq assut ukua unamminerit allat isiginnaarusuttarai isumassarsiorfigalugillu. Tassa una taktikkeriugami René Olsen. Tassa taakkua isumaginiarsarisarpai allattueqqissaartarpoq suullu, qanormaa. Aamma soorlu assersuutigalugu kina måleriartartuua, ja, kina aap, ingerlatsisuua. Suu, tassa taakkua. Kina tunioraasuua soorlu aamma. Ja, eqqumaffigeqqissaartartuugai. Soorlu minnerunngitsumik arsaaffik mikisuarami, arsaanneq sukkasorujuusarami. Suu. Marsigassaq amerlasoorujussuusarput. Træneriulluni. Presserinermi qanoq ingerlassappat, qanoq periuseqassappat arsartut soorunami assersuisut. Uu, norskit ajunngivissumik aajuku anillaakkaluarput. Norskit periarfissamik ammasseriaraluarput. Norskit assersuinertik iluatsittaraluarput, kisianni arsaq tiguaraamikkut. Annaarput. Suu, una. Una tuaviulaartumi arsartariaaseqarpasipput taavalu anillaanniapallaariarlutik måleriartarneq taanna. Suu. Atugareerpasippai imatut Tunuatungaaninngaanniit eqqissillutik sananagu. Ukua qallunaat soorlu eqqissillutik sananiarsarisarpaat tunuaninngaanniit. Taakkua holdit marluk assigiinngissutaat ersarippoq. Ajornaqaaq, taamaappoq. Timersaatu atorluarlugu assersuiniartarpoq arsaq paaniarsaralugu. Suu. Tassa uanga aamma Arne ukua futsali Kalaallit Nunaanni aallarteqqammernerani angalaqatiginikuuara, angalaqatigiinnikuuvugut. Qallunaanut træningskamperiaqattaaratta, qallunaat klubbiinut aammalu Islandikkoorluta angerlariartornikuulluta Island aqqusaarlugu, træningskamperiarlattaanikuulluta. Taamanikkut klubbi soorlu ajugaaffigillualaaqattaarnikuugunarigut. Suu, taamatut ja. Taamaniar. Tassa taamanikkut qanoq oqarsinnaavugut futsali nutaasoq. Suu, kalaallinut. Ja. Taamaattorli qanoq ineriartorneq massakkut futsali Kalaallit Nunaanni aamma sukkasoorujussuuvoq. Suu, atugaavoq. Ilaana. Tassami kalaallinut tulluuttorujuugami ilaa. Suu. Ukioq nunatsinni takinerusaarami. Suu. Taamaappoq. Aamma ukua massakkut siuarsaaniarlutik aaqqissuinerit KAK-minngaanniit aammalu imaattoq, qanormaa ukua politikkikkut suliniartut tunngavissiisarneri massakkut pitsanngoriartortillugit aamma siuarsaaniarneq taanna ima qanoq aallunneqaleraluttuinnarami tassa iluallakkiartulernikuuvoq. Aamma nalunngilara ukua GEF-ikkut KAK-kkut suleqatigiillutik sinerissami angalatissalernikuusut sungiusaasunik. Aamma taanna ajunngilluinnartutut taaneqartariaqarpoq suliniut pitsaasoq. Qallunaat isertitsingajalluinnaraluarput. Tassa una qallunaani Kevin Jørgensen nummer 10 isertinneqarsimavoq. Tassa taanna takorikkatakkaluarparput qanoq måleriallaqqitsiginera. Aammalu inissilluaqqinnaartarami taanna, una placering assut pikkoriffigigamiuk. Brian Mikkel. Tassa una unammineq sakkortulaartumik ingerlanneqarniarpasippoq. Naak immaqa frisparkit. Oj, nej. 1-0 siuarpoq. Måske periarfissaq atorluarnissarlugu. Suu. Arsaq siulliunneqarnermi qallunaat målimiittoq. Taavalu norskit arsartuut arsaq paggallugu aporamik. Taanna iluatsivillugu målmandi nalunera norskit isertitsipput. Soorluuna sakkortulaarsimammat ukua apornerat, norskit una nalasoq anniangaatsialaarpasippoq. Tassa taanna aamma ulorianarsinnaasarpoq. Suu. Arsartuulluni arsaq taamani miloriunneqartoq ila målmandiusoq måliarfigisassaq isiginagu. Suu. Målmandi immaqa uani avaasivimmi tunineqarsinnaagaluarpoq taamani sassarami. Suu. Aamma tupinnalaarpoq frisparkitut nalilerneqannginnera kisianni. Fordeleqqaariarami tassa. Arsarneq taamani ingerlatillugu, takutillugu. Norskit arsaq paarigamikku. Aa. Taamaalillutik aamma målerlutik. Suu. Isernaartoqaaluppoq. Tassa qallunaat maluginiarnikuuarput qallunaat arsaleriarata isaalertartut. Futsalimi aamma tassa ila nunarsuarmi tamarmi ingerlareerami uku. Suu. Soorlu takusinnaasarpugut, VM-ertuartoq Europami pissartanngornertoqarpoq. Suu. Arsarneq sukkasoorujussuusartoq taavalu. Suu. Isiginnaartunut ulikkaavittarluni. Tassa futsali Ineriartornera qanoq ingerlavoq. Suu, ilaana sukkasoorujussuuvoq ukiuni kingullerni immaqa qulini qaffakkiartupallannikuuvoq nunarsuarmi tamani. Annerusumik uani Sydamerikami ingerlanneqarnikuugaluarami, massakkut nunarsuaq suut sinnerani qaffakkiartupallattorujussuuvoq. Tassa massakkut piareeriartuaarpasilerput arsaattut annertoqarnerata kingorna. Tassa Norgemut 1-0. Tassa malunnarpoq qallunaani arlaanni suna pinerpa amigaataasoq. Tassa qallunaat aallartikkamik arsamik aqutsinerullutik, aammami massakkut aqutsiniarneroqqisikkaluarlutik kinguaqqapput 1-0-imik. Tassa arlaanni suna pinerpa amigaatigigamikku aamma isumaqarpunga qallunaat sananiartarnerat namminneq paani halvdeliminniitippallaaraat imatut siumut ingerlaniarpallaaratik, namminneq paaniminni tunioraanniarsarinerusartut taamaalillutik aamma chanceni sananiarnissaminnut ajornakusoortitsinerullutik namminnermut. Norskimmi assersuiniarnerat iluatsilluartutut tassani oqaatigineqarsinnaammat. Suu, ilaana. Presseraalutik qallunaat assersueramikkit. Ja. Soorunami aamma, soorunami uku qallunaat arsartut ilaa taamatut presserfigitillutik sinaaniittuit aallaqattaarnerusinnaapput. Suu. Periarfissanik ammaaniarsaralutik. Norskit tassa massakkuugallartumut ingerlalluarput, unammineq aappassaa. Taamani ingerlaannassagunik ajugaassapput. Una tassa Nordicimi pissartanngornermi pointeqarnerit ajugaassagamik, ajugaasutut nalilerneqartaramik. Norgep aqagu naapittussaavai Finlandi. Finlandi massakkumut ajorsarnikuunngillat. Ja, isertitsinikkaarujussuullutillu. Ima uani Nordic Cupimi ingerlanneqartarnerini immaqa tamani Finlandi ajugaajuaannarnikuuvoq. Tassa imaakkami Finlandi nammineerlutik siuarsaarsuarnikuupput futsalimi. Tassa imaalillutik Europamiuninngaanniit, qaffasissuninngaanniit ima landstrænereqarlutik. Tassa Kroatiaminngaanneersumik landstrænereqarput. Aammalu immaqa ukua siuarsaanikkut qaffassaanikuullutik iluminni. Aamma taamaalillutik qaffasissorujussuarmik inissinnikuupput ukiuni kingullerni. Time out. Norskit. Soorlu aamma tassa ulluni qanoq ungasinngitsuni Nordic Futsal ingerlanneqannginnerani isumiusaasuusut, angalasut. Suu, tassa nalunngilara René Olsen UEFA-mi kursuseqataaqqammertoq. UEFA taamatut sungiusaasuni pikkorissaanerani ilaanikuusoq. Eqqaamanngikkigaana ukua allat peqataanersut, David Janussen aamma Anton Overballe. Kisianni tassa nalunngilara René peqataanikuusoq. Isumaqarpunga taakkua pisariaqarluinnartoq, imatut aningaasanik aporfissalersornani tiguneqartarnissaa aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit, qanoq pisariaqarluinnartoq siuarsaaniaraanni ukua nunani allanut piginnaasanik aallertarneq taanna atorneruneqartariaqarnera. Qallunaat isertitsilluinnavipput. Tassa måli sannerutaa eqquinnarlugu isertitsingajai. Tassa Kalaallit Nunatsinni ilaa siuarsaaniaraanni uku illoqarfiit tamaasa soorunami eqqarsaatigisariaqarput. Ja. Uku illoqarfiit anginerit eqqarsaatiginninngikkaluarlugit soorunami. Tassani massakkut takussaanerupput illoqarfinni anginerni arsartartut uani nunatsinni unammeqataasut. Ja. Tassa imaannerugami immaqa maani assersuutigalugu Nuummi klubbit arlaqarami. Taavalu ukunani illoqarfinni minnerulaartuni, minnerusunilu klubbit ataasiakkaapajaaginnaasarlutik taava imminnut unammiuaarsinnaanerat aammalu qaffassaqatigiissinnaasarnerat killeqartorujussuulluni. Taanna aamma Kalaallit Nunaat una isoqartugami illoqarfimmiit illoqarfimmut imaaliallaannaq pulaartoqarsinnaasarneq killeqalaartorujussuugami. Taava kisianni aajuna pitsaaqutaa landsholdini imatut sinerissaminngaanneertuni peqataasoqartarnera tassa taanna ajunngivissumik isigisariaqartoq. Tassami ukua sinerissaminngaanneersut landsholdini ilikkakkatit aamma klubbiminnut ilaa tunniullugit qaffassaataasinnaammata. Kisianni aamma qujanartumik ukua KAK-kkut suliniarnermikkut angalatitsisalernikuupput, qanormaa sungiusaasunut qaffassaallutik aammalu immaqa inooriaatsimik qaammarsaataasinnaasunik kursusertitsillutik taamatut pikkorissaasalernikuupput. Soorlu una assersuutigisinnaavara Markus Jensen. Ja. Una Ilulissat nunaqarfiini Saqqaminngaanneerpoq. Ja. Tassa una nunaqarfeerannguaq mikisunnguaq. Suu. Taamatut arsartumik ila. Qanoq. Tassa taanna saqqummertoqarsimasoq. Ja. Tassa una uanga Markus Jensen eqqaalaartagara, imatut aporfissalersorani atugassarititaasut atorlugit aammalu immaqa nammineq pigereersimanerpaa una pikkorissusersuani, imatut periarfissaqartorujussuarmi ngaanneersuunngikkaluarluni kisianni qaffasittorujussuarmi inissisimannikuummat ukiuni kingullerni Kalaallit Nunaanni. Tassa taanna immikkut taalaartarnikuuara aamma imatut oqaluttuusarninni. Markus Jensen. Imminut piumaffigineq. Imminut piumaffigaluni immaqalu aamma sungiusassagaangami nammineerluni umiatsiaminik Ilulissanut sungiusaqateqarusukkaangami sungiusariaqataasarnini tassa taanna ajunngivissumik angusaqarfigalugulu. Oj. Qallunaat isertitsipput. 1-1. Målmandip asseraluarpaa kisiannili. Niuminik asseraluarpaa kisianni arsaq qaangilaarsimatillugu målinut iserpoq. Tassa una nummer 10, Kevin Jørgensen, maluginiarnikuuara tassa qallunaat. Kevin Jørgensen isersimatillugu målernerusartut. Tassa siuarsimasuugami taanna pikkorilluinnartoq aammalu eqqissiivilluni suliassani suliaralugit. Aana. suliassanik suliaralugit naammassisarai. Aamma angisuujugami nukittullunilu aamma måleriallaqqittorujussuullugu. Tassa dommerit aalajangiipput qallunaat sakkortuallaamik unitsitseriarnerminni Norge frisparkertussanngortippaat. Tassa massakkut qallunaat tallimariarlutik frisparkiliornikuusimasutut allaqqapput, taava norskit pingasoriarlutik. Tassa imaappoq qallunaat ataasiarlutik frisparkilioqqikkunik norskit straffertussanngussapput. Norskit marloriaannarlutik frisparkiliorsimasut. Tassa taanna futsalimi pikkorissorujussuit immaqaluunniit taktikkeriniaramikkit taktikkerisaraat frisparkiliortitsiniarsaralutik. Taava piffissap naggataani iluaqutigalugit straffinngorsinnaasarnerit taanna atortarpaat. Soorlu takoreeripput uani Nordic Cup Futsal 2018 aallartinnerani kalaallit Finlandimut arsarnerminni frisparkilioqattaarnikuugamik naggataani pillarneqarlutik marlunniugunarpoq isertitsivigineqarpoq ima Finlandermiuninngaanniit strafferfigitillutik. Norskit isertitsiffigereerlutik Kaaviukkaq aamma assersueqqipput taamatut aasiit. Suu. Qaffasinnerumaarlutik. Ja. Tassa isumaqarpunga ukua norskit ima qanormaa. Imminnut måli illersorniarnera iluatseqqagaat, iluatseqqanerugaat. Tassa qallunaat arsaq paariinnavittaraluarpaat kisianni annerusumik imatut ulorianartorsiortinneqaratik forsvarernertik naammassisarpaat. Tassa norskit frisparkilioramik pingasunik frisparkiliorsimasutut allaqqalerput. Ajunngivissumik arpatassiissutigigaluaraa kisianni inortulaarlugu anivoq. Målkast norskit. Timerillaarunaruarpaa taanngooq. Suu. Frisparkimik kinguneqarsinnaagaluartut arsarneq ingerlatiinnarnaarpoq. Ajunngivissumik aamma qanoraluarpaa. Tassa målmandiusup tiguaamiuk sekundialunnguit periarfissaasarpaa arsaq paarinissaanut. Tassa periarfissarisarpaa 4 sekunder. Qanormaanna aamma arsaq namminerluni ingerlatillugu qeqqa qaangiussaanut 7 sekund. 7 sekund. Taamaassoraa. Arsaq, tassa, natermut ilaarlugu arsaq namminerluni ingerlallugu. 4 sekundiunngikkuliuk aamma. Aamma 4 sekundiusoringunaraluarpoq. Qallunaat assersuinertik aamma iluatsippaat massakkut. Suu. Qaffasinnerumaalersimapput. Tassa malunnarpoq suli norskit ukua namminneq arsaq sananiarsaralugu eqqissillutik pinnatik, tassa namminneq anillaanniarsariinnarlutik måleriarlutik Måleriarniarsaripallaannartarnerat Nerti suli ingerlakkaat. Illuatungaanillu qallunaat eqqissillutik sananiaqqaarlutik. Arsaq ulapisillugu. Ja. Aamma immaqa taamaalillutik norskit qasusarnerusarpaat, immaqaluunniit akeqqatik qasutinnerusarpaat naggataani taamatut sanasaqattaarsimatillutik. Tassa uani arsaannerup immikkoortuani siullermi. Minutsit pingasut kiserngorupput. Soorlu nammineq måleriaannarsimasinnaagaluarpoq. Tassa nalingeeqalutik suli 1-1-eqqap. Fordeliinnarneqaraluarpoq norskit frisparkiliorfigineqarmata taava sikkaannarpoq. Frispark. Taava straffertussanngussapput norskit. Muminnginnermi periarfissaasinnaasut ilaat sivaqqallutik siuarnissamut. Qanormita. Norskit straffe. Målilluunniulaannguarluit. Nummer 3, Tobias Schjetne, isertitseriaraluarpoq. Qallunaat timeout atagu. Ja, qallunaat timeout piumasarisimagamikku timeouterput. Tassa massakkuminngaanniit qallunaat frisparkiliornerit tamaasa strafferfigitittartussaapput, første halvleg sinnera. Tassa tallimariarlutik frisparkilioreernikuugamik, aammalu strafferfigitereernikuugamik. Immikkoortut siulliunaanissaannut straffertartussaapput. Strafferfigitittartussaapput. Frisparkiliornerit tamaasa. Sissuilaassapput tassa taamaalioreerami. Qularnanngilaq massakkut sungiusaasuata oqarfigigisimassagai, sissuernerusariaqartut. Aamma ilimagisinnaavara illuatungaani norskit sungiusaasuata oqarfigisimassagai, attorneqaraangamik uppittarsinnaassasut taava aamma straffe qaninnerussamik. Soorluuna. Norskit taamani assersuinertik ingerlatiinnarniaraat siammasilerlutik. Qaffasinnerullutik. Ja. 2 minut 40 sekunder. Amigaataaginnalerput immikkoortut siulliit naammassineqarnissaanut. Tassa isiginnaartartunut naammassisinnaavarput minut arsaq anigaangat imaluunniit dommerit siggaraangat tamatigut tassa nalunaaqutaq unitsinneqartarpoq arsaarnerlu 2 gange 20 ingerlanneqartarluni taava una 20 minut, 20 minut arsaarneq ajorput tassa minnerpaamik 20 minut arsaartarput. Suu. Tassa qanorluunniit sivitsorsinnaasarpoq ukua apeqqutaallutik qanoq uneqattaarnikuutigineri kampit. Tassa una Kevin Jørgensen inissillaqqittorujussuugami. Taava uani takuteqqiinnarpaa qanoq inissillaqqittiginini uniulaaginnarlugit måli. Tassa ajunngivissamik nummer 7, norskit. Anilluinnarput. Anillaagaluara anillaalluni qanoraluarpaa Christoffer Moen. Tassa arsarnermi isertitserialernermi immaqa atorneqarluartartut ilagivaat stolpe ungasinneq. Ja. Atorlugu. Taava arsaq.